Һаумыһығыҙ, ҡыҙҙар, малайҙар! Мөғжизәле хәрефтәр илендә сәләмләйбеҙ һеҙҙе. Сәләм, мин Хәрефбикә. Танышайыҡ, мин Мәҙинә. Ә мин Алмаз. Ә мине Гөлназ апай тиҙәр. Беҙ өс таған. Өс таған гел бергә. Өс таған таймаҫ. Өс таған һәр саҡ ярҙамға килә. Бир бишле. Ох, Өнбай булһа, шапылдатып тороп усҡа һуғыр ине. Әйткәндәй, Гөлназ апай, Өнбай ҡайҙа булды ул? Өнбай хәрефтәр илендә сәйәхәттә йөрөй. Оҙаҡламай ҡайтам тип хәбәр ебәрҙе. Ә хәҙер, дуҫтарым, Әйүйә ҡаласығына рәхим итегеҙ! Дуҫтарым, башҡорт әлифбаһы буйынса сәйәхәтебеҙҙе дауам итәбеҙ. Был әлифба ябай түгел, һәр хәрефтең үҙ тарихы бар. Ошо хәрефтәр аша Башҡортостаныбыҙҙың мәҙәниәте, аҫыл шәхестәре, данлы үткәне тураһында һөйләргә теләнек. Әйүйә ҡаласығының һәр тапшырыуы башҡорт әлифбаһы китабының бер хәрефенә арналасаҡ. Сәйәхәтебеҙҙе башланыҡмы? Башланыҡ! М. Мостай Кәрим. Мостай Кәрим башҡорт әҙәбиәте аҡһаҡалы, халыҡ шағиры. Башҡорт теленә дәүләт теле статусын биреүҙе яҡлап сыға. Мостай Кәрим 1919 нсы йылда Шишмә районы Келәш ауылында тыуған. Оло инәй тәрбиәһендә эш һөйөүсән һәм аҡыллы бала булып үҫә. Тыуған ауылында тулы булмаған мәктәпте тамамлағас, ике йыл Өфө педагогия рабфагында, аҙаҡ Башҡорт дәүләт педагогия институтында уҡый. Бөйөк Ватан һуғышы башланыу менән фронтҡа китә. Һуғышта элемтә башлығы һәм артиллерия штабы башлығы булып хеҙмәт итә. Воронеж, Украина фронттары газеталарында хәрби хәбәрсе булып эшләй. Яҙыусының әҫәрҙәре бер нисә тиҫтә телгә тәржемә ителгән. Оҙон-оҙаҡ баласаҡ, Беҙҙең өйҙөң йәме, Өс таған, төрлө быуын балаларының яратып уҡыған әҫәрҙәре. Мостайға ҡарата халыҡ һөйөүе һүнмәй ҙә, һүрелмәй ҙә. Уның исемен йөрөткән Өфө аэропорты, Милли йәштәр театры, гимназия һәм мәктәптәр, урамдар бар. Бөйөк яҙыусыға арнап һәйкәлдәр ҡуйылған. Шулай уҡ Ҡабарҙы-Балҡар Республикаһының Кавказ һыртында, Чегем тарлауығында 3555 метр бейеклектәге түбәгә Мостай Кәрим исеме бирелгән. Әйүйә ҡаласығының Мостай Кәрим урамына рәхим итегеҙ! Мостай Кәримдең Өс таған әҫәре ысын дуҫлыҡты сағылдыра. Әҫәрҙең теле шул тиклем һутлы, һөйләмдәре шундай йәтеш. Ҡарағыҙ әле ағасҡа, ике һөйләм яҙылған ҡағыҙҙар эленгән. Был һөйләмдәр Өс таған әҫәренән алынған. Хәҙер, хәҙер уҡыйым. Бер ҡоймаҡты кем алышта еңә, шул, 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 шул нимә? Яҙылып бөтмәгән бит, Гөлназ апай. Үҙәк төшөп ҡалған. Эйе. Эйе, ысынлап та шулай. Йә, эҙләп ҡарағыҙ әле, ниндәй һүҙҙәр төшөп ҡалған икән. Күрәһегеҙме, аҫтараҡ ярҙамсы һүҙҙәр эленгән. Гөлназ апай, миңә ярҙам кәрәк. Мәҙинә, Алмаз, әйҙәгеҙ әле Хәрефбикәгә ярҙам итегеҙ, йә? Әйҙә, әйҙә, ярҙамға. Йүгерегеҙ. Ҡара әле, ҡара әле, бергә уҡыйыҡ әле, Алмаз. Бер ҡоймаҡты ашаныҡ, майланыҡ, тоҙланыҡ. Нисек дөрөҫ була? Бер ҡоймаҡты майланыҡ тура килә бит. Эйе, дөрөҫ, ысынлап та бирмеште. О, афарин. Артабан атланыҡ. Кем алышта еңә, Мәҙинә, шул батыр, көлөр, башлыҡ. Нисек дөрөҫ була? Батыр. Батыр? Тағы ла уйлағыҙ әле. Әйҙә уйлайыҡ әле. Кем алышта еңә, шул көлөр. Башлыҡ? Дөрөҫмө, Гөлназ? Дөрөҫ, афарин, дөрөҫ әйттегеҙ. Афарин! Был һөйләмдәрҙе өс таған геройҙары Вәзир менән Ғабдулла әйтә. Әйҙәгеҙ бергәләп ҡабатлайыҡ. Бер ҡоймаҡты Майланыҡ. Башта мине тыңлағыҙ, яме? Бер ҡоймаҡты майланыҡ. Бер ҡоймаҡты майланыҡ. Кем алышта еңә, шул башлыҡ. Кем алышта еңә, шул башлыҡ. Мостай Кәрим ҙур хәрефтә яҙыла, ҙур яҙыусы. Ә мин уның ысын исемен беләм, әйтәйемме? Мостафа Кәримов. Дуҫтарым, ә хәҙер Һүҙҙәр эсендә һүҙҙәр тигән уйынды уйнап алайыҡ. Ура! Мостай Кәрим. Ошо исем фамилияның эсенә ниндәй һүҙҙәр йәшенде икән? Кемегеҙ күп һүҙ таба, шул иң-иң тапҡыры була. Эйе, эйе. Так, так, Мостай Кәрим. Мин, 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 мин Әйҙә. беренсе. Май. Дөрөҫмө? Дөрөҫ, Алмаз. Тай. Эйе, тай дөрөҫ. Мәҙинә. Ай. Шәп. Афарин. Ә тағы ла кәр, мәк, әй. Тағын, тағын. Мин, мин әйтәм. Рим, сир, ир. Дөрөҫмө? Дөрөҫ. Мына ҡалай күп һүҙҙәр таптығыҙ. Хәҙер шул һүҙҙәрҙе сәпәкәйләп әйтеп ҡарайыҡ әле. Әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ бергәләп. Май, Май, тай, тай, Тай. ай, ай, Ай. кәр, кәр, Кәр. мәк, мәк, Мәк. әй, Әй. рим, рим, Рим. ир, ир, сир. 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 Афарин. Афарин, афарин. Йәтеш кенә бер ижекле һүҙҙәр. Еңел һүҙҙәр. Рим нимәне аңлата? Рим Италияның баш ҡалаһы, иң боронғо ҡалаларҙың береһе. Шулай уҡ Рим башҡорт ир-ат исеме лә. Ә хәҙер ошо һүҙҙәр менән бер күнегеү эшләп алайыҡ. Әйҙәгеҙ, ҡыҙыҡ бит. Мына ошо ҡағыҙҙағы ижектәрҙе бер-береһенә тура килтереп, яңы һүҙҙәр яһарға кәрәк. Мин, мин, мин әйтәм. Таймаҫ, таймаҫ, дөрөҫ бит. Дөрөҫ, Мәк, мәк, мәктәп. дөрөҫ, Һәм кәртә ҡалды. Дөрөҫ. дөрөҫ. Тағы ла, тағы ла бар әле. Тағы ла. Әйҙәгеҙ әле. Әйҙә, Мәҙинә ярҙам ит. Ир, иркә. Дөрөҫ. Иркә, дөрөҫ. Майлы. Майлы. Дөрөҫ. Майлы. Һәм тағын айлы, юҡ, ай, Айнур. Айнур, исеме бит. Эйе. Матур һүҙ. Ҡыҙҙар, малайҙар, арып та киткәнһегеҙҙер, әйҙәгеҙ бер уйын уйнап алайыҡ. Әйҙәгеҙ уйын, уйын. Һәүкәшкәй көтөүҙән ҡайтҡас, нимә ти әле? Эйе, мө, ти бит. Бәрәс мөкө ти. Ҡалай килештерҙең, Мәҙинә. Ә бесәй беҙҙе мыяу тип ҡаршы ала. Ә беҙҙең бесәй мө тип яулай. Эйеме? Ә бәпәй, бәпәй нимә ти әле? Асыҡһа? Мәм-мәм. Эйе, бәпәй мәм-мәм тип әйтә, шулай бит? Эйе. Әйҙәгеҙ әле ошо һүҙҙәрҙе төрлө интонацияла әйтеп ҡарайыҡ. Башта ҡыуанып, шунан асыуланып. Әйҙәгеҙ. Ҡыуанып әйтәбеҙ. Мө! Мө! Мекеке! Мекеке! Мияу! Мыяу! Мырр! Мырр! Мәм-мәм! Мәм-мәм! Ә хәҙер асыуланып әйтәбеҙ. Мө! Мө! Мөкөкө! Мөкөкө! Мияу! Мыяу! Мырр! Мырр! Мәм-мәм! Мәм-мәм! Килеп сыҡты бит. Шәп килеп сыҡты. Шәп бит. Бирмиштә. Дуҫтарым, ошо һүҙҙәрҙең нимәһе уртаҡ? Мин, мин, мин әйтәм. Бөтәһендә лә м өнө бар. Эйе, беҙ ҙә ишеттек. Афарин, һеҙ шулай уҡ м хәрефенә башланған һүҙҙәрҙе лә күп беләһегеҙ, шулай бит? Эйе, бик күп. Хәҙер һеҙгә шундай эш. Алмаз менән миңә кем нимә, Хәрифбикә менән Мәҙинәгә ни эшләй, ниндәй һорауҙарына яуап биргән икешәр һүҙ табырға кәрәк. Йә, башланыҡмы? Башланыҡ, башланыҡ. Хәҙер уйлайыҡ әле. Мин, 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 мин. Әйҙә, мин Хәрифбикә. беренсе. Ни эшләй? Менә, ни эшләй? Мажый. Дөрөҫмө? Дөрөҫ. Мәҙинә? Ниндәй матур, ниндәй моңло. Афарин. Афарин, Мәҙинә. Хәҙер үҙем әйтәм. Кем Мөнирә, кем маҡтансыҡ? Шәп, шәп. Алмаз, Гөлназ апай. әйҙә хәҙер һин әйт әле. Нимә биләш? Нимә мәтрүшкә? Афарин, бик Афарин. матур һүҙҙәр. Хәҙер беҙгә ошо һүҙҙәрҙән береһен һайлап алырға кәрәк. Ниндәй һүҙҙе һайлайбыҙ? Ниндәй Мәҙинә, икән? ниндәй һүҙҙе һайлайбыҙ? Маҡтансыҡ. Килештек, бик матур һүҙ. Эйе. Дуҫтарым, уйында хикмәт тиҙәр. Хәҙер һеҙгә маҡтансыҡ һүҙенә бәйле хәл-ваҡиғаны уйнап күрһәтергә кәрәк. Мин һеҙҙең оҫта уйнауығыҙға ғына түгел, ә нисек итеп матур һүҙҙәр менән йәтеш һөйләмдәр төҙөй белеүегеҙгә лә иғтибар итәсәкмен. Шулай итеп, Мәҙинә менән Алмаз уйнап йөрөйҙәр икән, ти. Мәҙинә, һин оҫайтып уйнай алаңмы? Ҡамасаулама. Килә беләңме оҫайтып? Маҡтансыҡ, мин һинең менән уйнамайым. Мин маҡтанмайым. Һа-һа, Алмаз, Мәҙинә, ни әрләшәһегеҙ ул? Әллә кәзә төкөнөмө инде? Алмаз маҡтансыҡ. Маҡтана ла маҡтана. Үсекләшергә ярамай. Өләсәйем шулай ти. Минеңсә, Алмаз маҡтанмай. Ул үҙенең һөнәрҙәрен күрһәтә. Шаярттым бит, лайыҡ һиңә. Вәт афариндар, һәр ваҡыт шулай дуҫ булығыҙ. Алмаз, тубыңды бир әле, йәһәтерәк, хәҙер һеҙгә трюк күрһәтәм. Әҙерһегеҙме? Әҙер. Бер, ике, өс. Опа! Афарин. Шәп! Гөлназ апай, нисек килеп сыҡты? Бик матур килеп сыҡты. Бер-берегеҙҙең күңелен ҡырмай, һәр ваҡыт шулай татыу уйнағыҙ, йәме, Мәҙинә, Алмаз? Ҡыҙҙар, малайҙар, Хәрифбикә менән Мәҙинә, Алмаз ниндәй һүҙ бәйләнештәр, һөйләмдәр ҡулланды? Бергәләп ҡабатлайыҡ әле. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Ултырҙығыҙмы? Әҙерһегеҙме? Әҙер. Улайһа, башланыҡ. Ә һин ошолай уйнай беләһеңме? Ә һин ошолай уйнай беләһеңме? Маҡтансыҡ. Маҡтансыҡ. Мин һинең менән уйнамайым. Мин һинең менән уйнамайым. Үсекләшергә ярамай. Үсекләшергә ярамай. Гөлназ апай, ә саҡ ҡына маҡтанырға яраймы? Һәр нәмәлә сама кәрәк, Хәрифбикә, хатта маҡтаныуҙа ла. Самаһыҙ маҡтаныу кешене биҙәмәй. Шулай итеп, дуҫтарым, бөгөнгө сәйәхәтебеҙҙә Башҡорт әлифбаһы китабының ниндәй хәрефенә туҡталдыҡ әле? М хәрефенә. М. Мостай Кәрим. Мостай Кәрим Башҡортостандың халыҡ шағиры. Тыуған ил, Башҡортостан һәм уның тәбиғәте, ҡаһарман кешеләре тураһындағы шиғырҙарын, әҫәрҙәрен халыҡ яратып уҡый. Пьесалары сәхнәлә ҡуйыла. Еңеү көнөнә тиклем фронт гәзиттәрендә хәбәрсе булып эшләй ул. Мостай Кәрим балаларҙың яратҡан яҙыусыһы. Эйе, ысынлап та Мостай Кәримдең Беҙҙең өйҙөң йәме, Оҙон-оҙаҡ баласаҡ, Өс таған әҫәрҙәрен ҡыҙҙар-малайҙар яратып уҡыйҙар. Эйе. Мостай тигәндәге М өнө тартынҡы өн, тартып әйтелә. Тап шулай ирендәр бер-береһенә тейә. М, М, бына шулай. Әйҙәгеҙ ҡабатлайыҡ әле. М, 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 М. Матур, моңло, мәртәбәле хәреф. Һүҙҙең башында ла, уртаһында ла, аҙағында ла торорға өлгөрә. Ҡыҙҙар, малайҙар, ә беҙгә хушлашырға ваҡыт етте. Мөғжизәле хәрефтәр илендә осрашҡанға тиклем. Һау булығыҙ!